Om Swastiastu, alit-alit sareng sami. Ring semengé sané mangkin, Ibu jagi ngajak alit-alité mlajahin wastan ajeng-ajengan sané wénten ring pawaregan, utawi yén bahasa Indonesiaang, nama makanan yang ada di dapur. Nggih, malih bos Ibu jagi nlatarang saking bahasa Indonesia, bahasa Bali andap, nglantur ka bahasa alusnyané. Sané kapertama, kopi. Bahasa Indonesianya, bahasa Indonesiané maksud Ibu kopi. Bahasa Bali andapné naler kopi, bahasa alusné wédang. Sané kaping kalih, gula. Nika bahasa Indonesia. Bahasa Bali andapné gula. Bahasa alusné gendis. Sané kaping tiga, air. Nah, air. Air bahasa Indonesia, bahasa Bali andapné yéh. Bahasa alusné toya. Sané kaping pat, nasi. Bahasa Bali andapné naler nasi. Bahasa Indonesiané ajengan. Sané kaping lima, sayur. Nggih, sayur. Bahasa Bali andapné jukut. Bahasa alusné jangan. Selanturné, telur. Telur nika bahasa Indonesia. Bahasa Bali andapné taluh. Bahasa alusné adéng. Apa kénten? Selanturné daging. Daging nika bahasa Indonesianya, bahasa Bali andapné bé. Bahasa alusné ulam. Selanturné minyak. Nggih, minyak bahasa Bali andapné lengis. Nggih, bahasa Bali andapné lengis. Bahasa alusné nika minyak. Nggih, kadi nika manten sané jagi uningayang Ibu rahinané sané mangkin. Dumugi alit-alité prasida mlajahin basa Bali, sineb Ibu antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om.